Impaganit ti Pasukin Municipal Police Station nga awan tinapasama ka foul play ti pannakatay ti 33 ti tawen na ni DM Alvaro Paredes Bugarin III a nasarakan ti bangkay na iti igid ti kabaybayan iti barangay Naglikwan iti ili ti Pasukin iti December 27, 2025. Imununan a pannakalmes nakita rason ti pannakatay na basar ti Municipal Health Office wenno MHO. Kapadamit laing daytoy tinagbali na resulta ti autopsy na kuna ti pulisya. We requested yung sa forensic unit natin na nanggaling pa po sa bayan ng Urdaneta to conduct the autopsy dun sa katawan nga po nitong biktima natin. Lumabas po yung result ng autopsy wherein pareho po sila ng findings ng ating MHO na ang pagkamatay po nitong biktima is due to drowning. Ibilang da na case solved ti pannakatay ni DM Alvaro ken impeteng da patas tinagbalin nga investigasyon da ken nagibasar da laing kadagiti ebidensya. Sa part po ng PNP is lahat po ng investigation na ginagawa natin is based on pieces of evidence, the conduct of interview sa possible witnesses natin, the conduct of backtracking sa mga CCTV footages natin, and well of course the yun nga po yung result ng autopsy natin na doktor din po yung may gawa ng autopsy and expert din po sila. Yes, ma'am. So at this point in time, is it safe to say na case solved na po ito? Yes, and we are not relying only sa mga hearsay po natin. Nasarakan met ang nakaparada ti motorsiklo ni DM Alvaro iti likudan ti maysa pagadalan iti poblasyon 1 iti metlaeng nasao nga ili. Patsyen ti pulisya nga adda tinanggandat amang karnap kadaytoy. We have witnesses na makakapagsabi po na meron na po tayong POI, and hopefully by next week is may pipila na po natin yung case for carnapping po dito sa ating POI. Kabayatan na nagkedked pay laing ti pamilya ni DM Alvaro nga agkomento pakaseknan tinagbali na resulta ti autopsy na. Nupay kasta imbatad ti inana asaan da maawat daytoy ken kalikagum day ti hustisya. Imununan ng inrakurak ti pamilyada kadwada iti United Church of Christ in the Philippines when ni UCCP asaan da patsyen nga awan foul play na pasamak. Mark Magdirila, Balitang Solid North.